Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di sini saya akan menjelaskan tentang Ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus eh, Yang bagaimana eh, simak video di bawah ini Atau video ini Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini Untuk berlangganan video selanjutnya Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Dan tak lupa pula, saya ucapkan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, kita semua selalu diberi kesehatan, banyak rezeki yang berlimpah, yang barokah, dan diberi kesuksesan uh, di dunia maupun di akhirat. Langsung dari pokok pembicaraan atau pembahasan video saya ini adalah ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus. E, kita bisa melihatnya dari satu pada bagian e, kepalanya burung perkutut. Bisa juga kita lihat dari yang kedua bentuk tubuh burung perkutut tersebut. Dan saya akan menjabarkan satu persatu tentang e, yang nomor satu dulu pada bagian kepala burung perkutut tersebut. Pada bagian kepala, pada burung perkutut, entah itu burung perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok, kita bisa membedakan atau kepala burung perkutut eh, terbentuk atau bentuknya seperti buah pinang. Biasanya memiliki kualitas pada bagian suara yang dikeluarkannya bagus. Jadi, untuk yang burung perkututnya, bentuknya seperti buah pinang eh, itu, atau buah jambi, istilahnya itu suaranya bagus dan memiliki umur e, panjang atau usianya panjang dan memiliki suara yang e, tahan lama atau bagus tahan lama seperti itu jadi kepala burung bentuknya seperti buah pinang atau buah jambi biasanya memiliki kualitas bagus seperti itu e, dan e, ciri yang lain adalah kepala burung perkutut berbentuk uang logam jadi bulat bundar istilahnya seperti itu memiliki mutu suara yang lama jadi suaranya itu Lama dan lama-kelamaan, itu akan bagus serta terus meningkat seiring dengan usia burung perkutut tersebut. Jadi, semakin tua semakin bagus dengan ciri-ciri uang seperti koin atau uang logam. Tadi, bulat istilahnya seperti itu. Ciri yang ketiga adalah kepala burung perkutut berbentuk beton nongko, atau beton nongko, atau seperti biji buah nangka dari segi keindahan suaranya kurang menjamin kurang bagus tetapi memiliki suara yang tentu akan dapat bertahan sampai tua jadi eh, seperti beton seperti itu jadi agak-agak lonjong seperti itu beton itu adalah eh, biji biji sebuah buah nangka seperti itu jadi eh, ilmu titan untuk nenek moyang kita ter zaman dahulu itu seperti itu jadi eh, sudah dirumuskan di beberapa buku-buku uh, atau primbon primbon tentang burung perkutut atau uh, yang sekarang banyak dipelajari di oleh anak-anak muda di berbagai macam media sosial, media elektronik dan lain sebagainya, entah itu Facebook, Twitter, uh, Instagram dan lain sebagainya. Dan yang kedua, uh, saya akan menyebutkan ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus berdasarkan bentuk tubuh. Uh, berdasarkan bentuk tubuh burung perkutut jika bentuk tubuh burung perkutut seperti kuncup bunga pisang jadi seperti uh, bunga pisang. Bunga pisang itu apa? Uh, dalam bahasa Jawa itu uh, kembang gedang. Kembang gedang itu adalah jantung istilahnya. Kalau burung perkutut itu bentuknya jantung istilahnya. Jantung itu seperti buah pisang apa? seperti bunga pisang. Jadi itu uh, bagus. Jadi profesional dan bagus lalu pada bagian paruhnya seperti eh, buah seperti apa ya kemudian pada bagian ekor meruncing dan juga panjang seperti itu pada bagian bulu memiliki garis yang sangat tegas jadi untuk garis bulu burung perkutut yang berkualitas bagus itu garisnya atau luriknya itu simetris jadi tidak eh, asal-asalan dan tidak beracak-acakan dia luriknya lebih tegas dan beraturan, entah itu bergaris ke kiri ke sampai kanan itu lurus, tidak acak-acakan seperti itu. Dan eh, warnanya itu tegas, simetris antara abu-abu, hitam, eh, coklat dan lain sebagainya itu eh, simetris itu loh maksudnya eh, kontras seperti itu itu bisa diketahui bahwa burung perkutut tersebut menghasilkan suara yang akan terdengar jelas. Dengan corak warna saja sudah eh, kita ketahui bila warnanya jelas, eh, kontras tegas, suara burung perkutut tersebut juga akan jelas kontras tegas seperti itu. Pada bagian tengah suaranya akan terdengar eh, indah dan mengalun sempurna. Sedangkan burung perkutut yang memiliki tubuh seperti berbentuk eh, pentil atau pentil atau bisa juga diibaratkan seperti bentuk buah kelapa yang masih muda atau uh, buah kelapa yang masih muda itu apa uh, kayak beluluk seperti itu kan seperti beluluk seperti buah kelapa yang masih muda seperti itu uh, lalu bagian paruh seperti bentuk pelepah pisang atau mapah gedang dan pada bagian bentuk ekornya meruncing ini pertanda burung perkutut akan menghasilkan suara pada bagian tengahnya Cukup saja, jadi tidak bagus banget. Tapi uh, cukup saja, jadi uh, seperti apa buah kelapa yang masih muda? Lalu bagian paruhnya seperti bentuk pelepah pisang, dan pada bagian bentuk ekornya meruncing. Jadi, ekornya meruncing ini pertanda burung perkutut akan menghasilkan suara pada bagian tengah. Cukup, jadi uh, keteknya itu, atau uh, yang buat pertimbangan antara lagu depan dan sama lagu belakang, itu kan tengah-tengah itu ada kok apa suara ke sama teketek bagian tengah itu cukup tidak terlalu mewah dan tidak terlalu istimewa setelah mengetahui ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus kita harus mencermati kita harus memilih kita harus uh, dengan ilmu titan dengan ilmu uh, katurangan atau ilmu dengan ciri fisik yang kita pilih entah itu kita memilih di perkutut ombyuan entah itu perkutut bakalan atau e, perkutut mudah hutan yang tangkapan atau perkutut pikat dan kita harus memastikan mana burung perkutut yang harus kita pelihara sampai dewasa sampai tua dan bisa membanggakan diri kita sendiri entah itu e, membanggakan di arena sekililing keluarga entah itu membanggakan di rumah entah itu membanggakan di arena latihan-latihan bersama latber entah itu latber entah itu latpres entah itu lomba nasional dan lain sebagainya ada bagusnya kita juga dapat mengetahui perbedaan antara burung perkutut jantan dan betina jadi selain itu kita harus juga mempunyai patokan burung perkutut jantan dan betina yang harus kita pilih jadi tidak asal-asalan kita harus memilih burung perkutut yang jantan maupun betina yang untuk panduan kita untuk memilih burung perkutut tersebut jadi untuk ciri-ciri yang saya tegaskan, saya jelaskan di atas tadi, kita harus memilih ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus di antaranya adalah kesatu ada pada bagian kepalanya burung perkutut tadi sudah saya jelaskan seperti itu ada kepala burung perkutut bentuknya macam-macam dan kita harus punya ilmu titan burung perkutut yang bagus yang burung perkutut yang bagaimana yang berkualitas bagus itu seperti apa dan kita bisa memilih juga dengan bentuk tubuhnya bentuk tubuh atau bentuk eh, apa badan badan burung perkutut tersebut dengan ciri-ciri tadi yang sudah saya jelaskan jadi badannya harus eh, apa seperti bunga pisang atau jantung atau seperti jantung itulah tahu yang wayang yang warnanya agak merah-merah hati seperti itu jadi itu seperti itu jadi untuk bagian kepala ada kepala yang bulat, ada kepala yang lonjong, ada kepala yang eh, seperti buah pinang, eh, ada yang kepala nukir wale, nukir wale itu seperti, ya nukir wale seperti itulah apa, wadah zaman dahulu yang dari pisang, daun pisang itu, pelepah pisang itu tunggu kembali. jadi kita harus mempunyai ilmu titan mana yang harus kita pilih kita mana yang harus kita pelihara yang bisa membanggakan diri kita sendiri bisa membanggakan keluarga seperti itu dan bisa mengeluarkan anggungan-anggungan yang pastinya anggungan-anggungan yang merdu gacor manggung semeleh dan bisa menenteramkan hati menenteramkan keluarga menenteramkan pikiran dan untuk bisa teman ngopi dan lain sebagainya, dan yang terpenting itu bisa menjadi uh, sarana, menjadi sarana tali silaturahmi antar komunitas, antar teman, dan lain sebagainya. Jadi, burung perkutut itu tidak cuma sebagai kelangenan saja, tetapi juga bisa untuk uh, ajang silaturahmi antar sesama, antar teman, antar uh, saudara, antar komunitas, antar kota, dan lain sebagainya seperti itu. Demikian dulu ulasan-ulasan uh, dari saya tentang ciri-ciri burung perkutut yang berkualitas bagus. Semoga saja bermanfaat untuk kita semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya. Ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Tentang video saya ini, salam rahayu, salam Komania, salam jabat erat, salam silaturahmi, salam Bersaudaraan, salam kekeluargaan, salam binika tunggal ika. Uh, dan semoga saja kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, selalu diberi banyak rezeki, selalu diberi kesehatan, selalu diberi kesuksesan, selalu untuk kita semua. lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.